Shit. Huh? Well, sayo ko rin. Sino? Hyundai din, no? Hyundai. Hyundai. Lubi-lubi o lubi. Nay butong-butong. Kung nay lubi-lubi, nay butong-butong. So, nay butong-butong, nay lubi-lubi. Oh, ang lubi-lubi. Kung nay lubi-lubi, nay butong-butong. Gabutay barongoy, tagwat 40 ang kilo. Yes, kamarada, te preskong pensi sa baro ta 100 ang kilo. Gabutay barongoy, tagwat 40 ang kilo. Yes, kamarada, te preskong pensi sa baro ta 100 ang kilo. Toyota dyan, no? Toyota. Toyota ba? Toyota. O Hyundai. Ito, Isuzu. Ilaw dyan. Isuzu. Suzuki na Suzuki. Suzuki. Ay, ilaw. Ay, ilaw dyan. Suzuki. Suzuki. Suzuki, Toyota, o Hyundai. Ayun. Honda po, Honda. Mitsubishi. Oh. Ford po, Ford. Ano pa yung Mazda po? Grabe, Mazda.
Sila. Napalitan dito Shopee o Lazada o Honda. Okay kayo. Honda Civic. Bata ba kay cars ako ano? Shopee o sa Lazada. Pareha sa kon ba imol ba nay masakyanan so